ס'האלט מיר דף מ ח עמוד ב', towards the bottom די צוויי פינטלעך, אשכחן. אשכחן שחיטה בעולה. To be exact, ווי זענען מיר דא? זעקס שורות. זעקס שורות פון די ברייטע שורות. אדער זעקס שורות פון די bottom. יא, אשכחן שחיטה בעולה. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכי' עליו השלום, די מאן און דער פעטער ר' חיים מאיר שטעקל מיטן nephew ר' משה ליסאווער, לעילוי נשמת זייער זיידע רבי אליעזר ברבי ישראל אברהם, רבי קלונימוס קלמן בן רבי בנימין עליהם השלום. so אונז האבן שוין געלערנט אין מקור די דין צפון ביי א קרבן חטאת, סיי אלס א recommended position, א recommended location למצוה, און סיי טאמער נישט, האסטו נישט, איז די קרבן פסול, ס'איז מעכב. וואס איז די דין צפון ביי עולה? זאגט די גמרא אשכחן שחיטה בעולה, we find already, די מקור אז שחיטה דארף זיין בעולה למצוה, אונז האבן געלערנט אויבן די גמרא שטייט בפירוש אין די תורה ביי די עולת צאן, און איך האב ארויסגעלערנט די עולת בקר פון די עולת צאן מיט די ו' המוסיף and connects one to the other. קבלה נמי למצוה אשכחן, אז מ'דארף מקבל זיין די בלוט אויף צפון זייט, האבן מיר אויך ארויסגעלערנט, אונז האבן געזאגט אבל מקבל בצפון, און די גמרא האט עס ארויסגעלערנט פון די ווארט אותו. אבער שחיטה וקבלה, אז שחיטה און מקבל זיין די בלוט ביי צפון, לעכב, אז ס'איז מעכב מנלן, וויאזוי ווייסטו ביי א עולה אז טאמער נישט האסטו נישט יוצא געווען? אמר רב אדא בר אהבה ואיתימא רבה בר שילא, קל וחומר, לכאורה איז עס א קל וחומר, ומה חטאת, די חטאת לאמיר רופן די תלמיד, הבא מכח עולה, ווער איז זיין מלמד, ווער האט עס אים געלערנט? די קרבן עולה. so די דין פון חטאת אז ס'דארף זיין צפון שטייט נישט בפירוש אין פסוק, איך לערן עס ארויס פון די עולה במקום העולה אזוי ווי די עולה, און דארטן איז די הלכה מעכב עס גייט מעכב זיין, אונז האבן געלערנט אויבן ס'איז מעכב, אויב אזוי עולה וואס איז די שטארקע איז די מלמד שבא חטאת מכוחה, דער תלמיד האט עס ארויסגעלערנט פון אים, איז אינו דין שמעכב, עס איז זיכער ס'גייט מעכב זיין, in other words, אויב ביי די תלמיד די חטאת איז מעכב צפון, איז זיכער דער מלמד די עולה גייט זיכער צפון מעכב זיין. זאגט די גמרא, נע, איך וועל דיר ווייזן, חטאת האט א certain חומרא און קען זיין פאר דעם איז עס מעכב. מה לחטאת, ס'איז הארבער ווי א עולה, שכן מכפרת על חייבי כריתות, די job of די חטאת איז to clean up damage פון א בשוגג'דיגע איסור כרת, טאמער וואלט געווען א מזיד וואלט מען באקומען כרת, אזא הארבע הלכה, פאר דעם דארף זיין צפון זייט. מה שאין כן א עולה וואס איז נישט אזוי הארב, ער איז נישט, ער איז נאר מכפר, א עולה איז מכפר אויף דעם וואס מען האט נישט מקיים געווען א מצוות עשה, אויב אזוי קען זיין די דין צפון איז recommended, אבער ס'איז נישט מעכב. אמר רבינא האט רבינא געזאגט הא קשיא ליה לרב אדא בר אהבה, אזוי איז געווען די קשיא די סברה פון רב אדא בר אהבה, in other words נישט א קל וחומר נאר ס'איז א סברה, כלום מצינו טפל חמור מן העיקר, א general rule, נישט אלץ קל וחומר, איינס איז לייכט און איינס איז שווערער און ממילא טאמער האסטו א קשיא גייסטו עס אפפרעגן און די גאנצע בנין פאלט צאם, ניין ס'איז א סברה, אונז זעמיר נישט אין regular situations אז א טפל דער תלמיד זאל זיין הארבער ווי דער עיקר ווי דער רבי, און ממילא קען נישט זיין אז דער למד, דער תלמיד, זאל זיין הארבער ווי דער מלמד. so דער חטאת וואס קומט פון דער עולה, דער עיקר דין צפון שטייט ביי עולה, איז נישט מסתבר אז ס'זאל מעכב זיין ביי חטאת און ס'זאל נישט מעכב זיין ביי עולה. in other words, אויב די גאנצע מקור איז דאך א קל וחומר, דו פרעגסט אפ דער קל וחומר, טרעפסט עפעס וואס די קרבן חטאת איז הארבער, איז אפגעפאלן די גאנצע סברה. אבער במסקנא איז דאס נישט די כוונה, נאר ס'איז א סברה אז מ'קען נישט זיין אז די טפל זאל זיין הארבער ווי די עיקר, און אויף די סברה איז נישט שייך קיין פירכא, ס'איז א feeling, ס'איז א הרגש זאך, it makes sense אז די מלמד זאל זיין הארבער. now די גמרא גייט יעצט try ען, three strikes, try ען צו טרעפן אפשר זעה איך יא די תלמיד זאל זיין הארבער ווי דער מלמד. אמר ליה מר זוטרא בריה דרב מרי לרבינא ולא, זעט מען דען נישט אמאל אז די טפל זאל זיין הארבער ווי די עיקר? מ ט עמוד א'. והרי מעשר, מעשר שני איז הלכה דהי נפטר, האסט דער מענטש וואוינט אין צפת, ער ברענגט א truck load פון watermelons, ס'איז זייער שווער צו נעמען אויף א פערד און וואגן, וואס טוט מען? מ'איז מחיל די קדושה פון די מעשר שני אויף cash, איך זאג watermelon, איך ווייס נישט אויב עס איז applicable, אבער מ'קען נישט, let's not get into the details, אבער און ער גייט נעמען די געלט און גיין קיין ירושלים, יעצט אויב איז עס געווארן טמא, דהי נפטר, קען מען עס אויסלייזן מיט געלט, די מעשר שני, דהי נפטר, אויב, וואס? Can I ask a question? Do you have to, like, once you have the money, you have to buy something else in ירושלים? Only food. Everything but שהכל, איך מיין אז אפילו פיש איז א פראבלעם, אבער פלייש, ביר, אנדערע סארט זאכן, וויין איז גוט, איז fine. אבער והרי מעשר דהי נפטר, וואס מ'קען עס אויסלייזן אפילו אין ירושלים, ס'ווערט טמא, קען מען אריבערפירן די קדושה, ארויפלייגן אויף געלט. וואס איז טמא געווארן? אויב די מעשר שני, פארגעס פון די truck loads, האסט געהאט מעשר שני אין ירושלים, ס'האט קדושת מעשר, האסט טרויבן, ס'האט קדושת מעשר, און ס'איז געווארן טמא. קען עס נישט עסן, ס'איז מעשר שני, טמא'נערהייט קען מען נישט, קען מען מחיל זיין די קדושה אויף געלט, יעצט גיין קויפן נייע פרוכט און דאס גייט באקומען די קדושה פון די מעשר שני. יעצט אבער ואילו לוקח בכסף מעשר, די זאך וואס דו האסט געקויפט מיט די מעשר שני, א עסן וואס דו האסט געקויפט מיט די געלט וואס האט יעצט באקומען second generation קדושת מעשר שני, אינו נפדה, קען מען נישט אריבערלייגן נאכאמאל אויף געלט אפילו אויב ס'איז געווארן טמא, אזוי ווי מ'וועט זען שיטת רבי יהודה אין די following משנה, דתנן, ס'האט געלערנט אין א משנה מסכת מעשר שני, הלוקח בכסף מעשר שנטמא, די second generation, די קינד וואס מ'האט געקויפט מיט געלט פון מעשר וואס איז געווארן טמא, ס'איז יעצט נישט ראוי לאכילה, מ'טאר נישט עסן מעשר שני וואס איז געווארן טמא, ס'גייט אן אפילו ביי זאכן וואס מ'האט געקויפט פון מעשר שני וואס איז געווארן טמא, ווייל זיי האבן קדושת מעשר שני, איז די הלכה, יפדה, מ'קען עס אויסלייזן, אזוי האלט די תנא קמא, מ'קען נישט מער נישט עסן קענסטו עס אויסלייזן. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט יקבר, מ'דארף עס באגראבן, ווייל דאס האט שוין נישט קיין פדיון. רבי יהודה דרשנ'ט פון די פסוק וואס שטייט ביי מעשר שני, ונתתה הכסף, יענע געלט, ס'איז א מיעוט, די ערשטע generation געלט, נישט די צווייטע generation געלט. איך קען נישט אויסלייזן מעשר שני, you have a one time chance to reposition די קדושה אויף אנדערע זאכן, אבער נישט צוויי מאל, סאו נאר די ערשטע פירות וואס מ'האט אפגעשיידט אלס מעשר, נישט די צווייטע וואס מ'האט געקויפט פון די געלט וואס מ'האט אריבערגעלייגט. היות נישט ראוי לאכילה, דארף מען עס באגראבן, bury it. זעהן מיר, אבער וואס זעהן מיר? די original מעשר שני האסטו געקענט אריבערנעמען די קדושה אויף א צווייטע פלאץ. די קינד, די second generation, doesn't go further לויט רבי יהודה. האסטו א פאל ווי די טפל איז הארבער ווי די עיקר. וואס מ'האט געקויפט, וואס די קדושה קומט נאר פון די כח פון די מעשר, פון די פירות, קענסטו נישט אויסלייזן. די original מעשר שני, וואס איז געווארן טמא קענסטו יא אויסלייזן. זעהסטו אז די קינד איז הארבער. זאגט די גמרא התם דארטן איז די reason פארוואס ווען זאכן וואס מען קויפט פון מעשר איז די reason וואס מען קען עס נישט אויסלייזן מ"ט עמוד א' איז לא אלימא קדושתיה למיתפס פדיונו די קדושה איז נישט שטארק גענוג אז ס'זאל קענען אריבערגעבן אויף עפעס אנדערש די קדושה זאל אריבערגיין ווייטער ס'איז נישט א חומרא אז מען קען עס נישט אויסלייזן פארקערט די reason פארוואס מען קען עס נישט אויסלייזן איז ווייל די קדושה איז נישט גענוג שטארק ס'איז נישטא וואס אנצוכאפן קומט אויס די לוקח איז נישט הארבער ווי די פירות אליינס it's lighter באמת די טפל איז נישט הארבער ווי די עיקר. לדוגמא, לאמיר נעמען א, דו האסט א א pot of soup, די די זאלץ לייגט אריין די flavor אין די מאכל, so as long as you have the salt in your hand, איז א שטארקע flavor, ס'גייט אריינברענגען א שארפקייט. אבער א מאכל, דו האסט א א א שטיקל chicken וואס איז אנגעזאלצן, דו לייגסט עס אריין אין די זופ, דו גייסט עס נעמען פון דא און ווייטער גייט עס שוין זיין אפגעשוואכט, ס'קען נישט אריבערגעבן די קדושה ווייטער אלס א שוואכקייט. ס'איז שוין אפגעשוואכט געווארן פארדעם גייט עס נישט אריבער, די זעלבע זאך מעשר שני אליינס, מעשר שני אליינס איז so powerful, קענסט אריבער לייגן די קדושה on level number two אויף די נעקסטע as well, אבער די level number two איז שוואכער ממילא גייט די קדושה נישט קענען גיין ווייטער. זאגט מיר let me try again, לאמיך try ען פון ערגעץ אנדערש, again די goal איז, איך וויל דיך ווייזן די טפל, די תלמיד קען אפשר זיין איז הארבער ווי די מלמד די עיקר. פרעגט גמרא והרי תמורה, די דין פון תמורה איז, לאמיר זאגן, לאמיר גיין אין א positive note, אז איינער האט געהאט א הונדרעט pound בהמה, ער האט עס מקדיש געווען פאר א קרבן עולה, ער גייט אין מארק און ער זעט all of a sudden א 500 pound בהמה, ער זאגט, ווייסט, איך וויל ווייזן די אייבערשטער ווי שטארק איך האב אים ליב, כ'גיי אריבערלייגן זאל די קדושה פון די הונדרעט pounder אריבערגיין אויף די 500 pounder. זאגט די תורה מען טאר דאס נישט טון, נישט קיין חילוק פאר בעסער פאר ערגער, האסט עפעס מקדיש געווען, די קדושה בלייבט אויף דעם, און as a punishment גייט נאר די 500 pounder אויך ווערן הייליג, ביסט עובר א לאו. ס'איז א הארבע איסור, אבער די תמורה גייט חל זיין אפילו אויף די צווייטע. Now interesting rule, ס'איז דא א חילוק צווישן א מום עובר און א מום קבוע. מ'קען נישט מקדיש זיין לקדושת הגוף אויף די מזבח א בהמה וואס האט א מום קבוע, לאמיר זאגן אז ס'פעלט א אויער, would be א מום קבוע, די אויער גייט נישט צוריק וואקסן. אויב אזוי קענסטו עס נישט מקדיש זיין. א מום עובר, א צובראכענע פיס, מ'וועט לייגן א cast, אפשר וועט מען יא קענען מקדיש זיין. Now ביי תמורה. אפילו דו האסט מקדיש געווען א זאך מיט א צובראכענע פיס, מיט א וואס פעלט א אויער, גייט די קדושה יא חל זיין. So זעהן מיר תמורה איז דער תלמיד, די second generation, level number two, הארבער ווי די original generation. פרעגט די גמרא והרי תמורה דאילו קדשים לא חיילא על בעל מום קבוע. ווען דו גייסט מקדיש זיין originally א בהמה גייט קדושת הגוף נישט חל זיין, קדושת דמים גייט חל זיין, ס'וועט גיין צו בדק הבית. אבער מ'רעדט וועגן קדושת הגוף וועגן מקדיש זיין אויפן בהמה. ואילו איהי חיילא די תמורה גייט חל זיין אויף אפילו די בהמה וואס איז א בעל מום. זעהסטו אז די טפל איז הארבער ווי די עיקר, די תמורה וואס די קדושה איז נאר, פון ווי קומט די קדושה? פון די original בהמה, פון די בהמת קדשים, איז חל אויף א בעל מום, און די בהמת קדשים אליינס קען נישט חל זיין אויב ס'איז א בעל מום. זאגט די גמרא תמורה. די צווייטע בהמה, פון ווי קומט די קדושה? מכח קדשים קאתיא, די גאנצע קדושה קומט פון די original בהמה, וקדשים מכח חולין קאתו, די תמורה וואס ווען די הייליגסט עס קומט עס פון די original קדושה from די הונדרעט pound בהמה, היות די קדושה איז שוין דארט, it's very easy to just transfer it that די קדושה should spread אויף די צווייטע בהמה. מה שאין כן ווען דו נעמסט א חולין'דיגע בהמה, ס'זאל חל זיין דארף עס זיין according to code, everything according to the rules, און ממילא אויב ס'האט צעבראכענע פיס גייט עס נישט חל זיין. קומט אויס די reason פארוואס די קדשים די תמורה איז חל אויף די צווייטע בהמה איז נישט אלץ ס'איז שטערקער, פארקערט since די קדושה איז there already it's much easier אריבערצולייגן. צו באשאפן א יש מאין איז א שווערע זאך, צו נעמען א חולין'דיגע בהמה און מאכן קדשים איז א שווערע זאך, פארדעם דארף עס זיין א שלימות'דיגע בהמה. צו נעמען א בהמה וואס איז שוין הייליג and to transfer די קדושה, to spread די קדושה אויף א צווייטע פלאץ, דאס איז שוין גרינגער אפילו אויף א בהמה א בעל מום. למשל, עס נעמען א match box וואס איז אויסגעריבן און עס נעמען א toothpick, קענסט רייבן ביז מארגן, ס'גייט קיינמאל זיך נישט אנצינדן. עס נעמען א match, עס געבן א קראץ, עט זיך עס אנצינדן, איינמאל דו האסט שוין די match וואס איז אנגעצינדן קענסטו שוין לייגן אפילו א toothpick גייט זיך אויך אנצינדן, so נישט די toothpick איז שטערקער ווי די match, די match האט די כח, איינמאל ס'ברענט שוין קען די קדושה אריבערגיין אויף די toothpick as well. פרעגט די גמרא let me try one more time, הרי פסח, די קרבן פסח מ"ט עמוד א', די קרבן פסח דהוא אינו טעון סמיכה, א bunch פון זאכן וואס דארף נישט, that are not applicable ביי די קרבן פסח, ס'דארף נישט קיין סמיכה, ס'דארף נישט קיין נסכים, ס'דארף נישט האבן נפינפת, חזה ושוק, די special parts וואס מ'האט אפגעשיידט פאר די כהן, אבער ואילו מותר דידיה, ס'דא עטליכע אופנים וואס קען זיין מותר קרבן פסח, לאמיר זאגן איינער האט אפגעשיידט א קרבן פסח, די בהמה איז אוועקגעלאפן, און מ'האט גענומען א צווייטע אנשטאטס דעם, and then Murphy's law, מ'האט געטראפן די ערשטע as well, so איז די הלכה, ס'גייט יעצט האבן א דין אזוי ווי א שלמים, מ'גייט עס מקריב זיין פאר שלמים, איינמאל ס'ווערט א שלמים, טעון סמיכה און נסכים ותנופת חזה ושוק אזוי ווי א רעגולער שלמים, only די קרבן פסח אליינס האט נישט די אלע rules, so האסטו די טפל איז הארבער ווי די עיקר, די מותר פסח וואס קומט מכח קרבן פסח דארף האבן סמיכה נסכים ותנופת חזה ושוק, די קרבן פסח אליינס די עיקר דארף נישט האבן די אלע זאכן. זאגט די גמרא פסח בשאר ימות השנה, א קרבן פסח any day of the year, נישט ערב פסח, שלמים איז by default, it has a built in כח פון א שלמים, ס'איז א רעגולער קרבן שלמים, ס'איז נישט קיין קרבן פסח. אויב אזוי איז נישט די טפל איז הארבער פון די עיקר, נאר די קרבן שלמים איז built in, איז חמור מיט די פרטים פון די קרבן פסח, פארדעם איז דא איינמאל קרבן פסח וואס don't apply, קומען צו די אלע זאכן. קומט אויס ווי מ'האלט יעצט די תירוץ פון רב אדא בר אהבה בלייבט אזוי ווי ס'איז געווען אנהייב, איך לערן ארויס שחיטה און קבלה אז ס'דארף זיין צפון, ס'איז מעכב ביי א עולה פון א קל וחומר פון א חטאת, ווייל ס'קען נישט זיין די טפל זאל זיין הארבער ווי די עיקר. אבער מיט, זאגט די גמרא, מיט דעם אלעם האב איך א צווייטע תירוץ, ואיבעית אימא, אויב דו ווילסט קען איך דיר זאגן, אמר קרא שטייט אין פסוק ביי די קרבן חטאת ושחט את החטאת במקום העולה, דרשן איך במקומה תהא, דער פסוק האט נאכאמאל געזאגט ס'דארף זיין אויף צפון זייט ביי עולה, אויך אין דער פסוק אפילו ביי די צווייטע מאל, צו זאגן די official פלאץ פון די קרבן עולה איז צפון זייט, ס'איז מעכב, און טאמער דו טוסט עס נישט איז עס מעכב די כפרה, ווייל די פסוק רעדט דאך וועגן א קרבן חטאת, ער האט געקענט זאגן ושחט את החטאת בצפון המזבח, שטייט אבער במקום העולה דיר צו זאגן אז טאמער האסט עס נישט געטון האסטו נישט יוצא געווען. so מ'רעדט וועגן תמורה, דער גרויסער רבי חיים עוזר גראדזשינסקי, דער פון די גרויסטע גדולים פון די ליטווישע חלק פון כלל ישראל פאר די מלחמה האט געהאט א משונה'דיגע מח נפלא, was מסתמא א photographic memory, על כל פנים ער איז געווען א איידעם ביי איינער פון די ועד הרבנים אין די שטאט ווילנע, אין ווילנע זייט אפילו די גר"א איז נישט געווען די רב פון שטאט, די ווילנע גאון איז אויך נישט געווען די רב פון שטאט, עס איז געווען א ועד רבנים, like א committee פון רבנים, זיי האבן געפירט די שטאט, עס איז געווען עפעס א חרם עס זאל נישט זיין קיין רב, און ממילא איז נישט געווען קיין רב. צווישן די צוויי וועלט מלחמות איז געווען אסאך פרייע אידן, און דעמאלטס האט מען אוועקגעשטעלט איינער הרב רובינשטיין, ער איז געווען א פרומער but א געלערנטער מענטש, אויף לשון קודש זאגט מען עס בחכמת המדע, he was a very educated person, רבי חיים, וואס? doctor rabbi יא, איך האב געזען אמאל א license plate doctor rabbi, יא, so, יא, האט ער דעמאלטס געזאגט, האט רבי חיים מויז געזאגט אז יעצט האט ער חרטה אז ער האט נישט אנגענומען די פאסטן צו זיין רב, ווייל ס'איז געווען אסאך אישוס, היות ער איז געווען א מער, דא was issues, די חפץ חיים, די חזון איש האבן פארפירט זייער שטארק מ'זאל נישט אויפנעמען דארטן קיין רב, but די רב האט געוואנען און מ'האט אויפגענומען די רב. על כל פנים, די יתומים און די אלמנות פון שטאט פלעגן באהאלטן זייערע געלט, ס'איז נישט געווען קיין באנק, נישט יעדער האט געהאט א bank account, קען זיין ס'איז געווען social services, מ'האט נישט געקענט האבן געלט אין די באנק, על כל פנים מ'פלעגט באהאלטן, די יתומים און די אלמנות פלעגן באהאלטן די געלט ביי די רב, און ס'איז געווען אזוי ווי א פנקס, אזא book ווי מ'האט געהאלטן חשבונות מיט אלע פרטים. ווען די שווער פון רבי חיים עוזר איז נפטר געווארן, האט רבי חיים עוזר filled that slot, ער האט גענומען יענע position אלס one of the associate rabbis, און דער ספר איז אמאל פארלוירן געווארן. די אלע עסקנים אלע גבאים זענען געווארן מורא'דיג נערוועז וואס וועט עס זיין ס'איז געלט פון יתומים און אלמנות, חיים עוזר האט נישט קיין פראבלעם, גענומען א pen און paper און ער האט נאכגעשריבן פון memory די גאנצע גאנצע ספר. נאר אזוי ווי ביי תמירה ווען מען געפינט די די אלטע, די קדושה גייט אריבער אויף ביידע, מען האט שפעטער געטראפן די ערשטע, די original זאך, און ממש ס'געווען קולע אל השערה צו די האר, יעדער, ס'האט גארנישט געפעלט. רב דעסלער, רבי אליהו דעסלער געווען א nephew פון רבי חיים עוזר, איז ער געווען די bookkeeper פון די פון די גמח, פון די קופה, און איינמאל איז ער איז איבערגעגאנגען די חשבונות, he was off by 5 zlotys. און ער איז איבערגעגאנגען און איבערגעגאנגען and he couldn't find where, ס'איז נישט קיין סאך געלט אבער he was off, he didn't feel comfortable, ער איז געגאנגען צו רבי חיים עוזר, רבי חיים עוזר האט געזאגט געב מיר די, געב מיר די booklet, ער האט דורכגעבלעטערט אזוי אזוי כאילו, whatever, אפשר אביסל שטאטער פון דעם but זייער זייער שנעל, ער האט אים געוויזן אויף א פלאץ ווי פון א four איז געווארן, פון א nine איז געווארן א four, ס'איז זייער, it's pretty געשריבן גאנץ ענליך, דארט דארט איז געווען די טעות. על כל פנים, האבן מיר שוין די מקור אז צפון סיי ביי חטאת סיי ביי עולה, יעצט גייט מען זיך נעמען, ווי ווייסט מען אז צפון איז also mandatory ביי א קרבן אשם? זאגט די גמרא אשם מנלן דבעי צפון, פון ווי ווייסט מען אז די אשם דארף זיין דווקא אין צפון זייט? זאגט די גמרא דכתיב וואס שטייט אין פסוק במקום אשר ישחטו את העולה ישחטו את האשם which means אין צפון זייט. זאגט די גמרא אשכחן שחיטה, שחיטה דארף זיין אין צפון זייט ביי אשם, קבלה וויאזוי ווייסט מען אז מ'דארף מקבל זיין די בלוט אויך אין צפון זייט מנלן, זאגט די גמרא ווייל ס'שטייט אין פסוק ואת דמו יזרוק, דרשן איך קיבול דמו נמי דארף אויך זיין אין צפון, ווייל איך דרשן כאילו ס'וואלט געשטאנען במקום אשר ישחטו את העולה ישחטו את האשם, די ואת דמו די פלאץ דארף אויך זיין ווי מען גייט מקבל זיין די בלוט, נאר איך קען נישט זאגן אז די ואת דמו מיינט ווי מען גייט שפריצן די בלוט, ווייל מען האט נישט געשפריצט די בלוט אויף צפון זייט, מען האט עס געשפריצט אויף די מזבח, נישט אויף צפון זייט פון די מזבח, אלא מאי גיי איך זאגן די ואת דמו means אז מען האט מקבל געווען די בלוט אויף צפון זייט. זאגט די גמרא מקבל עצמו מנלן, וויאזוי ווייס איך אז די כהן וואס איז מקבל די בלוט אז ער דארף זיין אין דרום זייט, און נישט ער זאל שטיין אויף די אנדערע זייט און אריינשטעקן די האנט אז די כלי זאל זיין אויף צפון זייט, זאגט די גמרא ס'האט געקענט שטיין דמו, ס'שטייט ואת דמו, את איז מרבה right את לרבות את אחיך הגדול, בין איך מרבה אז די מקבל אליינס זאל אויך שטיין אין צפון זייט. זאגט מען okay, אשכחן למצוה, איך זעה ס'איז recommended אז מ'זאל שטיין אין צפון זייט ביי די קבלה. לעכב מנלן, וויאזוי ווייס איך אז טאמער האט מען נישט גע'שחט'ן אין צפון זייט איז עס מעכב, פארגעט נישט וועגן מקבל זיין, מ'רעדט דא וועגן די שחיטה, די שחיטה דארף זיין אין צפון זייט למצוה, לעכב מנלן, וויאזוי ווייס איך אז אויב מ'האט נישט גע'שחט'ן אין צפון זייט איז עס מעכב אפילו בדיעבד? זאגט די גמרא קרא אחרינא כתיב שטייט א צווייטע פסוק ביי די אשם מצורע ושחט את הכבש במקום אשר ישחט את החטאת ואת העולה which means אין צפון זייט, אונז האבן שוין געלערנט אז די דין פון די שחיטה בצפון ביי אלע אשמות פון די פסוק וואס שטייט במקום אשר ישחטו את העולה ישחטו את האשם, די פסוק קומט אונז נאר צו לערנען אז די דין איז מעכב אפילו בדיעבד ווייל ס'איז שנו עליו הכתוב לעכב, מ'האט עס געשריבן צוויי מאל צו זאגן ס'איז נישט סתם א recommendation, it's mandatory. זאגט די גמרא והאי להכי להסי גייסט מיר זאגן די פסוק פון אשם מצורע קומט אויף דעם צו זאגן אז טאמער נישט האסטו נישט יוצא געווען, האי מיבעי ליה לכדתניא, איך דארף עס האבן פאר א צווייטע לימוד, זיי האבן געלערנט א זאך אז דבר שהיה בכלל, א זאך that was in the general rule, ויצא לידון בדבר החדש, און מען האט ארויסגענומען איין סארט פון די flavor און געשריבן separately, אי אתה רשאי להחזירו לכללו, קענסטו עס נישט צוריק לייגן צו די כלל, עד שיחזירנו הכתוב לכללו בפירוש, מען זאגט עס יעדן טאג ביי רבי ישמעאל, מען האט נישט קיין אהנונג וואס מען זאגט, אף אני בתוכם. so כיצד, וואס געב מיך א משל אויף דעם, וואס מיינט דאס? שטייט ביי די אשם מצורע, ביי די אשם מצורע, again, ס'איז א general אשם, און מ'גייט רעדן, מ'האט ארויסגענומען איינס די אשם מצורע, שטייט ביי די אשם מצורע, ושחט את הכבש במקום אשר ישחט את החטאת ואת העולה, במקום הקודש, כי כחטאת האשם היא וגומר. דאס שאין תלמוד לומר כחטאת האשם, לכאורה די ווערטער כחטאת האשם איז לכאורה איבריג, וואס וויל ער מיך לערנען מיט דעם? מה תלמוד לומר כחטאת האשם? לפי שיצא אשם מצורע, די אשם מצורע האט מען ארויסגעשריבן פון אלע אנדערע אשמות, right it was a regular אשם, מען האט עס ארויסגעשריבן separately. לידון בדבר החדש, דא איז דא א זאך ביי די אשם, ביי די אשם מצורע, וואס איז נאר exclusively ביי די אשם מצורע, נישט ביי אלע אנדערע הלכות. מיט וואס? בבוהן יד ובוהן רגל ואוזן ימנית. מען דארף לייגן די oil, מען דארף לייגן די בלוט פון די קרבן אויף די אויער און אויף די thumb פון די הענט, די thumb פון די פיס, פון די מצורע ווען ער גייט זיך רייניגן, so דאס איז א א unique אשם, ס'איז אנדערש ווי אלע אנדערע אשמות, אלע אנדערע אשמות האט מען נישט געשמירט קיין בלוט אויף די מענטש, יכול וואלט איך געוואלט מיינען אויב אזוי לא יהא טעון מתן דמים ואימורין לגבי מזבח, קען זיין ס'איז א אנדערע rule, ס'איז אינגאנצן אנדערש, ס'איז ארויס פון די כלל פון אלע אנדערע אשמות אז מ'גייט לייגן מתן בהונות, קענסטו עס נישט צוריק לייגן צו די אנדערע דיני אשם אז ס'דארף זיין די בלוט אויפן מזבח, ווייל ס'איז יוצא מן הכלל, די תורה דארף עס צוריק לייגן אין די כלל. אויף דעם תלמוד לומר שטייט אין פסוק כחטאת האשם היא, איך גלייך צו די אשם מצורע צו די חטאת, מה חטאת טעונה מתן דמים ואימורים לגבי מזבח, די קרבן חטאת דארף מען לייגן אויפן מזבח סיי די אימורים סיי די בלוט, אף אשם מצורע טעון מתן דמים ואימורין לגבי מזבח אזוי ווי אלע אנדערע אשמות. so די פסוק קומט אונז צוריק לייגן די אשם מצורע צו די כלל בפירוש לגבי מתן דמים ואימורין. און just like ס'שטייט דא אין די ברייתא אז די פסוק האט געדארפט צוריק לייגן די אשם מצורע צו די כלל לגבי מתן דמים און אימורין, גיי איך זאגן די זעלבע זאך לגבי שחיטה בצפון, די תורה האט איבערגעשריבן די דין שחיטה בצפון ביי אשם מצורע, זאלסט נישט זאגן איינמאל ס'איז ארויסגעגאנגען פון די כלל פון אלע אנדערע אשמות לידון בדבר החדש מיט די מתן בהונות איז עס אויך ארויס פון די כלל לגבי צפון. ניין. היות צאם מיט די הלכה, וויאזוי ווייסטו ווי ארויסצולערנען די דין צפון זאל מעכב זיין ביי אלע אשמות? קען זיין די תורה האט עס נישט געשריבן מעכב צו זיין, נאר צו לערנען אז אשם מצורע אז די basic הלכה דארף האבן צפון למצוה אזוי ווי אונז האבן געזאגט אבער נישט אז ס'זאל מעכב זיין. זאגט די גמרא, אם כן אויב אזוי די פסוק קומט נאר צו לערנען אז די שחיטה בצפון ביי אשם מצורע, זאלסט נישט זאגן ס'איז ארויס פון די כלל פון אלע אנדערע אשמות, נכתוב בהאי וואלט דאס געדארפט זיין די מקור ביי די אשם מצורע זאל זיין די מקור ולא נכתוב בהאי מען זאל עס נאר שרייבן אז שחיטה בצפון ביי די אשם מצורע און נישט ביי אלע אנדערע אשמות און איך זאל ארויסלערנען אלע אנדערע אשמות פון די אשם מצורע. פארוואס האט די תורה געשריבן די דין צפון אפילו ביי אנדערע אשמות? די reason איז איך שרייב עס איבער נאכאמאל צו זאגן אז טאמער נישט איז עס מעכב. קומט אויס אין די הוה אמינא האבן אונז געמיינט די צפון וואס שטייט ביי אשם מצורע איז איבריג על דרך די דרשה וואס שינה עליו הכתוב לעכב. מסקנא קומט אויס אשם מצורע דארף איך האבן פאר די אשם מצורע אליינס. כ'וואלט געקענט ארויסלערנען אלע אנדערע אשמות פון אשם מצורע. קומט אויס די צפון וואס שטייט ביי אלע אנדערע אשמות זענען איבריג נישט די אשם מצורע איז איבריג. מ'רעדט וועגן א דבר שיוצא בכלל יצא ללמוד בדבר החדש אי אתה יכול להחזירו עד שיחזירנו הכתוב לכללו בפירוש. די טאכטער פון די סטייפלער, וואס איז א שוועסטער פון רבי חיים, איז אמאל צוגעקומען צו דעם סטייפלער און צום טאטן און געזאגט אז חיימ'קע's back gave out. ווייסט די רוקן איז אזוי ארויס פון פלאץ. סטייפלער האט עס געגעבן א שטעל אויף און איז אריבערגעגאנגען צו זיין זון רבי חיים'ס הויז און זאגט אים גיי אריין אין בעט, און ער האט אים באארבעט, האט אים massage, האט אים צוריק געלייגט די פלייצע אין פלאץ, און ער זאגט אים בצוואת כיבוד אב, זאלסט נישט ארויסגיין פון בעט ביז מארגן. okay, no problem. ער קומט צוריק אהיים און ער זאגט אז, ער זאגט צום טאכטער אז כ'האב עס מסדר געווען. וואס האסטו מסדר געווען? זאגט ער, חיימ'קע. וועלכע חיימ'קע? מיין זון חיים האב איך געפיצט צו דרוקן. כ'האב נישט גערעדט וועגן דיין זון, איך האב גערעדט וועגן מיין מאן. now, ווייסטו, ער איז צוריק געגאנגען צו די איידעם צו fix ן די רוקן, אבער די גדלות פון רבי חיים, imagine, רבי חיים איז געזעצן מיט א ספר, די סטייפלער walk ט אריין, okay, וואס טוט זיך טאטע? און די טאטע נעמט זיך massage ן, it must have been strange, נו, גיי גיי אריין אין בעט, ער פראקט אים אריין, ער ארבעט אים אריין, זאלסט נישט ארויסגיין פון בעט ביז מארגן די צייט, קיין ווארט נישט, וועט לערנען אין בעט, האט ער לערנען אין בעט, די סטייפלער איז צוריק געקומען זאגן, קענסט עד שיחזירו הכתוב לכללו בפירוש, קענסט ארויסגיין פון בעט, מוזט נישט בלייבן ליגן, א גדלות פון כיבוד אב. זאגט די גמרא, הניחא, דער תירוץ קען מען זייער גוט פארשטיין, אי סבירא לן, אויב אונז האלט מיר טאקע אז יצא לידון בדבר החדש, אז ביי אונז דא אזא זאך אזוי ווי די מצורע וואס איז געגאנגען דן זיין א separate category, די בויען מתנות אויף די האנט און אויף די קאפ, אויף די פיס, איהו דלא גמר מכללו, אים קענסטו נישט ארויסלערנען פון די original כלל פון ווי ער איז געקומען, אי אתה רשאי להחזירו לכללו עד שיחזירנו הכתוב לכללו בפירוש. מ"ט עמוד ב', אבל כללו גמר מיניה, אבער איך קען יא ארויסלערנען די כלל פון די יוצא מן הכלל פאר א זאך וואס שטייט נישט אין די כלל. אויב אזוי שפיר פארשטיי איך זייער גוט אז איך קען ארויסלערנען די דין פון שחיטה בצפון ביי אלע אנדערע האשמות, די כלל פון די אשם מצורע וואס איז יצא לידון בדבר החדש. און היות די תורה האט עס געשריבן נאכאמאל די דין שחיטה בצפון אפילו ביי אנדערע האשמות גיי איך זאגן אה, מען האט עס געשריבן נאכאמאל אז צפון איז מעכב. אבער אלא אי סבירא לן אויב דו גייסט גיין אזוי ווי די שיטה דלא הוא גמר מכללו ולא כללו גמר מיניה, אויב איך האלט אז א זאך וואס איז ארויסגעגאנגען קענסטו it's disconnected completely, נישט מ'קען לערנען פון דעם נישט ער קען לערנען פון די אנדערע, דער כלל קענסטו אויך נישט ארויסלערנען פון די יצא לידון בדבר החדש, לאמיר זאגן אין אונזער פאל ווען איך זאג אז די דין פון שחיטה בצפון איז נאר ביי אשם מצורע, היות ס'איז ארויסגעגאנגען לידון בדבר החדש וואלט איך נישט געקענט ארויסלערנען די אנדערע האשמות די כלל פון די אשם מצורע, האי לגופיה איצטריך, דארפסט דאך האבן די שחיטה בצפון ביי אלע האשמות צו זאגן אז זיי דארפן אויך שעכטן בצפון זייט אז די דין שחיטה בצפון איז א מצוה ביי אלע האשמות וואס איך קען עס נישט ארויסלערנען פון אשם מצורע, אויב אזוי זעמיר back to square one, וויאזוי ווייסטו אז ס'איז מעכב טאמער האסטו עס נישט געטון? זאגט די גמרא, אשם מצורע איז טאקע יצא לידון בדבר החדש, אבער כיוון דאהדריה אהדריה, היות די תורה האט עס צוריק געשריבן בפירוש לגבי מתן דמים און אימורים, ווייל די פסוק זאגט כחטאת האשם, האט מען עס צוריק געלייגט across the board, און ממילא גיי איך שוין דן זיין אזוי ווי אלע אנדערע האשמות לכל דבר, אפילו לגבי שחיטת צפון האב איך שוין נישט געדארפט האבן אז די פסוק זאל עס מפרש זיין די דין שחיטת בצפון, איך האב עס איבערגעשריבן נאכאמאל, וויל איך דיר זאגן אז ס'איז מעכב. אין other words, כיוון דלמעשה שטייט כי כחטאת האשם היא, דאס איז שוין גענוג להחזירו לכללו. וואס האט מען געדארפט האבן די הקדמה אז מען זאל עס שעכטן במקום אשר ישחט את החטאת ואת העולה? נאר וואס דען ס'איז איבריג צו לערנען שינה הכתוב לעכב, אזוי ווי די חטאת און עולה דארף מען שעכטן אין צפון אזוי אויך די אשם דארף מען אויך שעכטן אין צפון און ס'איז מעכב. אמר ליה מר זוטרא בריה דרב מרי לרבינא, וויאזוי ווייסטו אז די תורה האט צוריקגעשריבן די כללו אפילו לגבי שחיטת צפון? אימא, אפשר זאל מען זאגן כי אהדריה קרא, ווען האט די תורה עס צוריקגעשריבן back to די כלל לגבי מתן דמים ואימורין, דווקא אז מען דארף לייגן די בלוט און די אימורין אויף די מזבח, דבעיא כהונה, זיי זענען עבודות וואס דווקא א כהן קען טון, לייגן אויף די מזבח, מקטיר זיין די אימורין אויפן מזבח איז דווקא א כהן. די פסוק האט צוריקגעלייגט לכלל, כחטאת האשם היא לכהן, פעולות וואס די כהן דארף טון, וואס דווקא authorized נאר דורך א כהן. אבער לאמיר טראכטן, אבל שחיטה דלא בעיא כהונה, אפילו א זר איז כשר בשחיטה, לא אהדריה, קען זיין פארדעם האט די תורה אים נישט צוריקגעלייגט צו די כלל, קומט אויס די תורה דארף שרייבן אז די אשם מצורע לגופו צו לערנען אז ס'דארף זיין שחיטה בצפון, און לפי זה איז נישט איבריג די צפון צו זאגן ס'איז מעכב, ווייל די reason פארוואס די תורה האט צוריקגעשריבן כחטאת האשם קען זיין אז דווקא פאר זאכן וואס דארפן האבן כהונה, נישט לגבי שחיטה. זאגט די גמרא, אם כן, אויב אזוי אז די תורה האט נישט איבערגעשריבן אשם מצורע לכללו נאר פאר זאכן וואס דארפן האבן כהונה, נימא קרא האט די פסוק געקענט זאגן נאר כי כחטאת היא לכהן, מאי כחטאת האשם, וואס האט מען צוגעלייגט די עקסטרע ווארט, די האשם, די איבריגע לאזט מיך הערן כשאר אשמות יהיה, זאל זיין אזוי ווי אלע אנדערע אשמות לכל דבר, לאלע פרטים, אפילו לגבי שחיטה לצפון. קומט אויס די פסוק, ושחט את הכבש במקום אשר ישחט את החטאת ואת העולה באשם מצורע, האב איך נישט געדארפט האבן פאר די אשם מצורע, צו לערנען דין שחיטה בצפון באשם מצורע, ס'איז איבריג, פארוואס איז עס איבריג? צו זאגן אז ס'איז מעכב טאמער האסט עס נישט געטון. Now, די פסוק האבן סתם דערמאנט לגבי די אשם מצורע, ושחט את הכבש במקום אשר ישחט את החטאת ואת העולה, פרעגט די גמרא, למה לי להקשיה לחטאת, למה לי להקשיה לעולה, די פסוק זאגט, במקום אשר ישחט את החטאת ואת העולה, פארוואס דארפסטו האבן צוגעגליכן צו צוויי קרבנות, פארוואס האט מען צוגעגליכן סיי די אשם מצורע סיי צו חטאת סיי צו עולה, ביידע האט מען געשחט'ן אין צפון זייט, so זאג ס'איז אזוי ווי די חטאת, זאג ס'איז אזוי ווי די עולה, און איך ווייס אז שחיטתן איז בצפון, אמר רבינא האט רבינא געזאגט, הוצרך איך האב געדארפט האבן די היקש סיי צו די חטאת סיי צו די עולה, ווייל אי אקשיה לחטאת ולא אקשיה לעולה, ווען ס'וואלט נאר געווען צוגעגליכן צו די חטאת נישט צו די עולה, הוה אמינא וואלט איך געמיינט חטאת מהיכא למידע, let's stop for a second, ווי האט מען ארויסגעלערנט די חטאת אז מ'דארף עס שעכטן אין צפון זייט, שטייט נישט בפירוש אין די תורה ביי חטאת אליינס, נאר מ'לערנט עס ארויס מעולה דורך א היקש. אויב אזוי, דבר הלמד בהיקש, חוזר ומלמד בהיקש, אונז ווייסט מען ביי קדשים קען מען נישט נוצן די extension cord צוויי מאל, מען קען נישט נעמען א היקש און ארויסלערנען נאך זאכן דורך א היקש פאר אנדערע הלכות, so א דבר הלמד בהיקש קען מען נישט לערנען נאכאמאל. אויב אזוי די חטאת וואס די דין שחיטתו בצפון ביי א חטאת איז ביי א היקש, האב איך געלערנט דורך א היקש פון עולה, קען נישט יעצט קומען לערנען אויף די אשם אז ס'דארף אויך זיין אין צפון זייט, פארדעם האט די תורה ס'דארף צוגלייכן סיי די די אשם מצורע צו די עולה צו זאגן וואס דארט שטייט אפן אז ס'דארף זיין דווקא אין צפון זייט קענסטו שוין ארויסלערנען די אשם פון עולה אז ס'דארף זיין מיט א היקש אז ס'דארף זיין אין צפון זייט. זאגט די גמרא, אמר ליה, so again, דו זאגסט די מקור איז פון די עולה. אמר ליה, מר זוטרא בריה דרב מרי לרבינא, ונקשיה לעולה, ולא נקשיה לחטאת, so forget about חטאת, לאמיך נאר מיט עולה, פון דעם אליינס זאל איך וויסן ס'דארף זיין געשאכטן אין צפון זייט, לאז אפ די חטאת במקום אשר ישחט את העולה, פארוואס האט מען אויך דערמאנט די חטאת? זאגט די גמרא, ווען ס'וואלט נאר געשטאנען עולה, הוה אמינא וואלט איך געמיינט דבר הלמד בהיקש חוזר ומלמד בהיקש, כ'וואלט נישט געוואוסט די יסוד אז דבר הלמד בהיקש קען איך נישט נוצן נאכאמאל פאר נאך א היקש. וכי תימא, איי עסטו פרעגן נקשיה אקושא לחטאת, אפשר זאל מען, ווען ס'וואלט נאר געשטאנען נאר די עולה וואלט איך וואלט איך געוואוסט אז מ'קען נישט מלמד זיין בהיקש ווייל טאמער נישט פארוואס האט די תורה צוגעגליכן אשם מצורע צו עולה וואס שטייט בפירוש אז די שחיטה דארף זיין בצפון און מ'האט עס נישט צוגעגליכן צו חטאת? על כרחך די reason איז ווייל פון חטאת קען איך עס נישט ארויסלערנען ווייל די דין צפון שטייט נישט אפן ביי חטאת, א דבר הלמד מהיקש קען איך נישט נאכאמאל קומען מלמד זיין בהיקש ווייל ס'איז נישט ריכטיג ווייל איך קען דיך ענטפערן פארדעם האט די תורה צוגעגליכן צו עולה און נישט צו חטאת even though איך קען עס ארויסלערנען פון חטאת ווייל דבר הלמד בהיקש חוזר ומלמד בהיקש אבער מיט דעם אלעם ווען דו האסט א choice דו גייסט לערנען פון א תלמיד אדער פון די מלמד וועם גייסטו choose ן וועם גייסטו choose ן צו לערנען ניחא ליה דמקיש ליה לעיקר ולא נקיש ליה לטפל איך קען באשטיין לכתחילה צו לערנען פון די מלמד נישט פון די טפל די דין וואס שטייט בפירוש ביי עולה און נישט פון חטאת קומט אויס ווען ס'וואלט נאר געשטאנען די עולה וואלט איך געמאכט א mistake צו זאגן דבר הלמד בהיקש קען איך נאכאמאל ארויסלערנען נאכאמאל פאר א היקש להכי אקשיה לחטאת ואקשיה לעולה פארדעם האט די תורה געגאנגען געשריבן א גלייך עס צו צו ביידע די אשם גלייך צו סיי צו די חטאת סיי צו די עולה למימר דיר צו זאגן דבר הלמד בהיקש אינו חוזר ומלמד בהיקש אפילו עס איז שוין דא א היקש פון אשם מצורע צו חטאת דאס איז נישט גענוג ווייל ס'א דבר הלמד בהיקש קען נישט נאכאמאל קומען לערנען נאכאמאל מיט א היקש נאך דארף עס אויך צוגלייכן. צוגלייכן צו די עולה וואס דארט שטייט די דין בפירוש. קומט אויס די מקור צו די יסוד אז דבר הלמד מהקש אינו חוזר ומלמד להקש בקדשים, לערן איך ארויס פון אשם מצורע וואס שטייט כחטאת און אויכעט כעולה. ווייל מ'האט געזאגט ביי פארשידענע רעביס ווען מ'טיילט שיריים איז נישט אזוי ווייט אז באקומען שיריים מיינט נישט דווקא אז דו זאלסט באקומען די שיריים, ס'מעג געווען די כוונה אז דיינע שכנים זאלן נישט באקומען. דאס הייסט לאמיר זאגן דו קוקסט ארום ווער ס'שטייט אין front פון דיר, ווער ס'שטייט אין back פון דיר, ווער ס'שטייט אויף די רעכטע זייט, ווער ס'שטייט אויף די לינקע זייט, אויב אלע פון זיי האבן באקומען און דו האסט נישט באקומען, איז די כוונה נישט געווען אז זיי זאלן באקומען, נאר דו זאלסט נישט באקומען. די goal איז געווען דו זאלסט וויסן דו האסט נישט באקומען. די זעלבע זאך ווען די תורה וואלט געשריבן נאר עולה, ס'וואלט נישט געשטאנען קיין חטאת, וואלט איך נישט געוואוסט אז איך קען נישט ארויסלערנען פון דעם. פארדעם האט די תורה געשריבן חטאת אויכעט, און אויכעט געשריבן עולה, צו זאגן אז איך לערן עס ארויס נאר פון עולה, און לאפוקי מחטאת עצמו, פון א חטאת אליינס קענסטו עס שוין נישט ארויסלערנען. רבא זאגט די יסוד אז דבר הלמד בהיקש אינו חוזר ומלמד בהיקש קען איך ארויסלערנען פון ערגעץ אנדערש. רבא אמר מהיכא איך לערן עס ארויס פון דא. דכתיב שטייט אין פסוק ביי די פר החטאת ביי די כהן המשיח ווען די כהן גדול גייט מאכן א mistake ואת כל חלב פר החטאת ירים ממנו מ'זאל נעמען די פעטס פון די קרבן ואת שתי הכליות די צוויי kidneys ואת היותרת על הכבד מיינט נישט די פעטס וואס איז אויף די לעבער אונז האבן שוין געשמועסט דאס מיינט די diaphragm די hanger steak די skirt steak די זאכן דארף מען אויך לייגן דארט אויפן מזבח, און די פסוק לייגט צו אינטערעסאנטע ווערטער, כאשר ירם משור זבח השלמים. נאר למאי הלכתא, פארוואס האט מען אויסגעשריבן די ווערטער? אילו יותרת הכבד ושתי הכליות פון די פר כהן המשיח, אז מען דארף עס מקטיר זיין אויפן מזבח just like מען טוט ביי די קרבן שלמים, בגופיה ס'שטייט בפירוש ביי די פר כהן משיח אז מען דארף עס לייגן אויפן מזבח, so פארוואס האט די תורה געשריבן אז מען דארף עס צוגלייכן צו די שלמים? די פסוק זאגט דארטן ואת כל חלב פר החטאת ירים ממנו, ואת החלב המכסה על הקרב, ואת כל החלב אשר על הקרב, ואת שתי הכליות, ואת החלב אשר עליהן אשר על הכתלים, ואת היותרת על הכבד, על הכליות יסירנה, די אלע זאכן שטייט בפירוש ביי די פר כהן משיח, מ'זאל עס לייגן אויפן מזבח. so פארוואס האט די תורה צוגעלייגט די ווערטער כאשר יראה משור זבח השלמים אזוי זאלסטו אויך טון? שטייט בפירוש וואס מ'זאל טון. אלא נאר וואס משום דבעי אגמורי יותרת הכבד ושתי הכליות מפר העלם דבר של ציבור לשעירי עבודת כוכבים. די פסוק האט געוואלט ארויסלערנען מען זאל ארויסלערנען די יותרת הכבד און די צוויי kidneys אז מען דארף עס מקטיר זיין אויפן מזבח פון די פר העלם דבר של ציבור לגבי שעירי עבודת כוכבים אז די שעירי עבודה זרה שטייט נישט בפירוש אז מען דארף מקטיר זיין ביי זיי די יותרת הכבד און די צוויי כליות. מען האט צוגעגליכן איין פסוק צו די פר העלם דבר של ציבור, די פר העלם דבר של ציבור ברענגט מען ווען בית דין, די גרויסע בית דין פון ירושלים, די סנהדרין מאכט א גרויסע mistake, רוב כלל ישראל טוט אזוי ווי זיי האבן געזאגט, זיי האבן געזינדיגט אויף א עבירה וואס במזיד וואלט געווען א איסור כרת. נאר די שעירי עבודה זרה האט מען צוגעגליכן צו די פר העלם דבר של ציבור, די פסוק לגבי שעירי עבודה זרה שטייט והמה הביאו את קרבנם אשה לה' וחטאתם לפני ה' על שגגתם, so מ'זאגט חטאתם מיינט וועלכע עבירה רעדט מען וועגן? די שעירי עבודה זרה. שגגתם דאס איז די פר העלם דבר של ציבור, so גלייך איך צו איינס צום צווייטן, so איך לערן ארויס פון די היקש אז מ'מקטיר די איברים אזוי ווי איך טו ביי די פר העלם דבר של ציבור. אבער די פר העלם דבר של ציבור, בגופיה לא כתיב, ביי די פר העלם דבר אליינס שטייט נישט אז מ'דארף מקטיר זיין די יותרת הכבד און די שתי הכליות. פון ווי לערנסטו עס ארויס? מפר כהן משיח הוא דגמר, מ'לערנט עס ארויס פון די פר כהן משיח ווען די כהן גדול האט געמאכט א mistake, so מ'האט צוגעגליכן די פר העלם דבר של ציבור און די פר כהן משיח, קומט אויס די פר העלם דבר של ציבור איז א דבר הלמד מהיקש, כ'האב עס ארויסגעלערנט פון די כהן משיח, קען ער שוין נישט קומען און יעצט לערנען נאכאמאל אויף שעירי עבודה זרה, ווייל איין היקש קען נישט קען מען נישט נוצן נאכאמאל פאר א צווייטע היקש. אלא הכא איצטריך כאשר ירעם משור זבח השלמים, דניהוה כמאן דכתיב בגופיה, יעצט איז כאילו ס'שטייט בפירוש די דין פון מקטיר זיין די יותרת הכבד און די צוויי כליות ביי די פר העלם דבר של ציבור אליינס, ווייל אם אינו ענין לפר כהן משיח, גיי איך עס נוצן פאר די most similar צו דעם, די פר העלם דבר של ציבור, און ממילא קען איך עס שוין נוצן, ס'איז א separate לימוד, ער איז שוין כאילו די מקור, די source, קענסטו עס יעצט שוין נוצן פאר די שעירי עבודה זרה, ולא ניהוה, מ'זאל נישט צוקומען צו דבר הלמד בהיקש חוזר ומלמד בהיקש. פון דעם וואס די תורה האט געדארפט שרייבן כאשר ירעם מוז זיין, אן דעם האסטו געהאט א פראבלעם פון דבר הלמד בהיקש אינו חוזר ומלמד בהיקש, האב איך געפונען א loophole, איך האב געשריבן כאשר ירעם צו זאגן דאס איז די source, דאס איז די מקור ממילא האסט נישט די פראבלעם. אמר ליה רב פפא לרבא, פארשטיי וואס האסטו דא א געדרייטע לימוד, ולכתביה בגופיה, זאל די תורה עס ארויסשרייבן אז מען דארף מקטיר זיין די יותרת הכבד ושתי הכליות ביי די פר העלם דבר של ציבור מיט א היקש פון פר כהן משיח, שרייב עס אויס בפירוש ביי די פר העלם דבר של ציבור און פארגעס ולא נקיש, דארפסט נישט האבן די גאנצע היקש. זאגט די גמרא, אי כתב בגופיה ולא אקיש, ווען ס'וואלט געשטאנען בפירוש ביי די פר העלם דבר של ציבור איך וואלט עס נישט צוגעגליכן מקיש געווען צו די פר כהן משיח, הוה אמינא וואלט איך געמיינט אז דבר הלמד בהיקש חוזר ומלמד בהיקש, כ'וואלט נישט געהאט קיין מקור צו זאגן אז it's a technical problem, מ'קען נישט נוצן א היקש צוויי מאל. וכי תימא, איי עסטו פרעגן אויב אזוי. לכאורה האסטו פון דא א מקור נקישה אקישה, איך וואלט געקענט ארויסלערנען מיט די היקש פון פר העלם דבר צו די פר כהן משיח, און איך וואלט נישט געדארפט זאגן, ער האט נישט געדארפט זאגן בפירוש די פר העלם דבר אליינס, ווייל אפילו אויב איך לערן די היקש קען איך ארויסלערנען נאכאמאל פון א היקש אויף שעיר עבודה זרה אויכעט, אלא מאי גייסטו מוזן זאגן ווייל דבר הלמד בהיקש אינו חוזר ומלמד בהיקש. אבער באמת איז עס נישט ריכטיג, ס'נישט קיין קשיא, פארוואס? ווייל ניחא ליה דכתביה בגופיה מדאקיש ליה אקושי, סא ער קען באשטיין צו שרייבן ביי די פר העלם דבר אליינס ווי איידער צו לערנען פון א היקש. קומט אויס אויב וואלט געשטאנען די דין מקטיר זיין די יתרת הכבוד און שתי הכליות בפירוש ביי די פר העלם דבר וואלט נישט געווען קיין מקור פאר די יסוד אז דבר הלמד בהיקש קען איך נישט נאכאמאל ארויסלערנען פון א היקש, להכי כתביה ואקשיה, ממילא לערנט זיך ארויס די תורה מיט א היקש פון פר כהן משיח, און האט אויך געשריבן די ווערטער כאשר ירם וואס מען דרשנ'ט אם אינו ענין פאר דעם אויף פר העלם דבר איז כאילו ס'שטייט בגופו למימרא צו זאגן זאלסט וויסן די יסוד דבר הלמד בהיקש אינו חוזר ומלמד בהיקש אזוי ווי אונז האבן געשמועסט. אין די פרשה שטייט אברהם אבינו די אייבערשטער האט געזאגט צו אברהם איך גיי איבערדרייען סדום המכסני מאברהם אשר אני עושה איך קען נישט באהאלטן פון דעם וואס איך גיי טון וואס איך גיי טון כי ידעתיו למען אשר יצוה את בניו ואת ביתו אחריו. נאר די ראשונים האבן געלערנט וואס מיינט די ווארט ידעתיו, מלשון ידיעה, איך ווייס אז ער גייט לערנען זיינע קינדער און אייניקלעך ווי אזוי זיך צו פירן, ממילא גיי איך אים מגלה זיין. רש"י זאגט אז ס'געפעלט אים נישט די פשט, ווייל לויט די פשט ווייל איך ווייס אז ער גייט אויסלערנען שטימט נישט די ווארט למען, למען איז like א נתינת טעם, א reason, די reason פארוואס, למען אשר יצוה, וואס איז די reason, איך ווייס אז ער גייט אויסלערנען, וואס איז די reason? זאגט רב זכרונו לברכה, דער באבובער רב זכרונו לברכה, אז איינע פון די יסודות החינוך איז, וואס די קינדער זאלן מקבל זיין הדרכה פונעם טאטן, איז די בעסטע מהלך, טו עס אליינס, practice what you preach, lead by example, דו העסט נישט רעדן אינמיטן דאווענען, עלן דיין קינדער אויך נישט רעדן אינמיטן דאווענען, טו וואס מען דארף טון, עלן דיין קינדער אטאמאטיש נאכטון. דאס איז די בעסטע וועג אין חינוך, קינדער זען ווי דער טאטע פירט זיך, זענען זיי מקבל אויף זיך מיט די זעלבע הנהגות. אויב אזוי שטימט שוין יא זייער גוט דער למען, זאגט ר' זכרונו לברכה, כי ידעתיו, איך ווייס אז אברהם אבינו גייט גיין מיט מיינע וועגן, זאגט דער פסוק למען, וועגן דעם ווייל ער גייט גיין אין מיינע וועגן, ער גייט גיין בדרך הישר, גייט ער האבן די השפעה אז די קינדער גייען אויך גיין, למען השם, למען, וועגן דעם ווייל ער גייט גיין אין די וועגן, גייט ער מצווה זיין די קינדער, he's gonna lead by example, גייען זיי automatically שוין טוען די ריכטיגע זאך, on that note, thank you for listening, and have a pleasant evening.